kaKristu ngiyalibonisa. Ngibonisa ngokukodwa usapho lohlathi loJambas amankabane izihlobo nezalamane nabo bonke abantu ababakhaphileyo abachashazelwa lenhlungu yokumka ukamama uSkefile. Uthele umfundisi othukileyo mandithi kulo Tutwini ngisho ilizwi labadala akuhlanga lokuhlala. Inkosi inibolekile umama isekwayiyo emthabathele elozukeni lwayo. Silinde ngoba igama lenkosi ngakho. Ndithuye umfundisi ungifonele ngipha ekhaya eDolofiyeni ngizonwabele wathi kulo mama unomzila obonakalayo waziwa enkonzweni ke nami nangona ndingafanelekanga ndinjalo mandizozimasa lo msitho. Ndafumana ke lo thenda nangona nje ibingandifanelanga. Isifundo sesithathu abanye bamangele ngoba ayisosifundo esidla ngokufundwa, kodwa ke ukonga amaxesha ndithe makufundwe sona ngoba ngifuna ukuthetha lo ndawo. Kusokana ndithe nxa ndisiva nomphanga nembali kamama apha etyalukeni ndaqonda uba amonidi yokushumayela kanye ndithethe kakhulu, kodwa mandisondela apha kuni ndithethe ngomgowo. Ngingothuki kaloku aqala ukuzuthetha ngomgowo enkonzweni. So andifuna ukuthi hayi uze nenye hayi uzawuthetha ngomgowo. Sihlangene apha namhlanje sizele usizi, kodwa usizi olukhashwa lithemba. Usizi lokuba umama uSkefile asobe somboni ngesolenya akasekho phakathi kwethu. Sawa lezo umbulo zininzi-ke ngobomi bakhe, ngayo yonke nje into mani ngobomi bakhe, uncumo lwakhe, amava nobulumko bakhe phakathi kwekhaya, uthando abenalo kubantu abamngqongileyo. Sikhumbule ezo zinto, kodwa sizelele uthemba lokubana uyofumana uphumlo olukunaphakade. So owakhe umthwalo uthulwe. So we take comfort here in knowing that she is the presence of God who loves her more than we can imagine. Ngoku useluphumlweni, nanjengoko inkosi yethu isisho, ufumene intuthuzelo lokuphumla kwaphakade, akasekho phakathi kwethu.
Ngizawuthetha nje kwesi sifundo sikuMateyu iziyeke ezinye ukonga amaxesha. Idla ngothi enye ishomi yam uyithetha. Xa usiya kumngcwabo waseTopiya funeka usele Red Bull. Ngoba awuphumi. Kodwa ke elishwa ke funeka siyenzile. Otherwise lo simkhaphayo ukuba siyenze half akazoqonda because inkonzo yakhe yokugqibela le. So yonke lapho ebaleyenza iminyaka le funeke naxa ngosuku lakho lokugqibela silenze kuba sobona xa iqumbileyo. Pressure iqala ngoYohane. I think uYohane uyaziva ezi zinto zenzekayo because usetrongweni. Lena athumele ababili kubafundi bakhe uba ininzi ingxokozelo eyenza phakathi apha. Zininzi ukona umntu oshilayo apha ophilisa abantu. So athumele abafundi bakhe kanambeni makele keshephu. Keniyobuza uba mhlekazi ubethwa abaphi? Unguyena lo simlindeleyo okanye silindele umbina. UYesu akamphenduli direct. Kodwa abafundi uba i-evidence yezinto ezenzekileyo. Athi ke hambani ndiyomxelela uYohane endikubonileyo. Nansi evidence. Bathi bakuhamba athi analizwi lofazi ke kodwa ngiyandisa. Kodwa bakuhamba abafundi bakhe ashiyeke exelela abantu uba ungubani uYohane nobukhulu bakhe namandla wakhe. Athi ugqiba baninzi abantu yabe zikhona izixeko kalapha ezingawuqondiyo lo mcimbi kaYohane nalo mcimbi uphethwe nguYesu. Agale kuwo uYesu ngokungakholwa kwabo nokungazilandeli nokungazikholeli izinto abazibona. Baphiliswa abantu phambi kwabo kodwa bengakholwa. Agale kuwo uYesu. Athi ugqiba abanike identity yakhe yokuba yena ungubani. Athi qala yabulela kuThixo uBaba. Abezichaza ke uba urelate kanjani na kulobawo obuthixo. Because kuyaqala into yokubana uYohane ethuma abafundi bakhe nje there is a doubt somewhere. And naba bantu baphiliswayo bekho bangakholelwayo isekhona intandabuzo eninzi ekhoyo and is addressing those things uYesu apha. Athi ke apha ebaxelele okokuba ungubani urelate njani uYesu. Mhlawumbi babe lapha ezachaza nesiduko sakhe nokuzalwa ngubani na inkaba yakhe nesiqa sakhe siphiwe. Athi ke awugqiba ubaxelele abamele athi zani kumlonke ninanibulelekayo nisindwayo umthwalo nawunike ukuphumla. Quite strange apha kum xa ndifunda le nto. Akomluluza le nto inthethe kakuhle mani ingathi nomlefu le nto le. Ithethe imali ifuna ikhaku ikhukumoya. Kodwa uYesu apha into ayithethayo there is a shift. There is a shift elithethwa nguYesu because all along bephiliswa abantu kwi-physical ailments or kwi-physical disabilities babenazo at the time.
leyo nto atshona kuYohane kubafundi bakaYohane athi makucela uYohane i-evidence yokuphiliswa kwabantu kodwa kule vesi is telling us that in ministry yakhe is not about only the physical healing yabantu. Uthi nawunithula yonke imithwalo. So you have to analyze ke ngoku ukubana yeyiphi le mithwalo athetha ngayo Yesu azakuyithula. Because all along ekuphiliswa abantu kwizifo ezibonwa ngamehlo eziphysical. But ngoku uyayi-extenda i-ministry yakhe to cover everything. Yonke into engumthwalo ebomini bakho ingangabi physical kodwa nje ibe ngumthwalo uthi zani kuye ke ngoba uza kunika ukuthula. So sinalo mtuthuzelo ke yokwazi yokuba umama uStefile ngokuhleli nenkosi. Her physical body may be gone kodwa umphefumulo wakhe usemqondweni. Njengoba Yesu wayethembisile kuYohane wathi ndiyahamba ndiyonilungisela indawo and uzawubuya abuye asamkelele kuthi. Yabona uYohane 14 bakumkonkanga emphangeni awenzanga nto. So loo nto namqoma ndimfake ukuze ndiqonde uba noko andibambile umcimbi. Ngoba uYohane 14 lona uyafana ne-bean salad emcimbini. Yikho noko ayiqonda kakhulu. So udade wethu lo uKristu ufumene eso sithembiso sokuthulwa umthwalo. She's free from pain. She's free from suffering. Usoluxolweni alunikwe inkosi. Ukholo lwakhe, I must emphasize, lulo esiqinisekileyo ukubana ukunye nenkosi. Ngoba besingaqinisekanga ngokholo lwakhe esawuteketa xa sibekule ndawo wasuqonda umcimbi wakhe. Kodwa kuba simazi endleleni kaKristu siqinisekile sithetha sinesibindi ukubana ukunye nenkosi yakhe. Ngoba uyithembile inkosi esahamba kulo mhlaba kumakhanda ahlabayo. Nangona nje sisenhlubini, we grieve, but we are comforted ekwazini ukubana she's no longer in pain and distress. Njengoko isifundo besifundwa kwisithile esithi izinto zokuhlala zidlule. Akaseva ntu zonke iinyembezi zisuliwe emehlweni akhe. Into okunayo nje ilesi isheke namna. Akasenawo umthwalo. Uthuli. He is at peace and surrounded by the love of God. So ke mangigqithe kulo. Ngoba umama weyona ndawo sinengqiniseko yalona ukumasa apha ecaweni. Kuba usendaweni right. So ke family mandinishiye ingabe nawo. Of course ingaba newari because zininzi izinto emaneni izibenefit apha kuye. Ngoku akayekho ngona lo maqithiqithi benwafumana khona. Abanye bakhala because becinga engabenefete bezifumana. Kodwa ke ndithi kuye kuni don't worry. Usendaweni yakhe uba nawari. Uright again. Okay. Ndithe ndifuthela umgolf uzapha ngoba yini ukabanye imithwalo abasindwayo umthwalo. And there's one thing common about all of us in the ndawo. Ba elo nalowo unawo umthwalo awuthweleyo.
and eyam imithwalo mininzi xa andisoze ndindibone ngoba ndithala isifuba ndithi qhiwu intloko ndingandiboni okokubana ndinemithwalo and andisoze ndilixelele ngoba andina-order nathi xa ndimnandi ndisiva kamnandi ndizifumane ezibandayo nezishushu ndimane ndinqokole ngemithwalo yam so andizowuyazi imithwalo yam ndathi xa nihleli yamphela i-agenda yenu ndithathe imithwalo yam ndiwenze any other business azonixelela kodwa uyazazi unalo mthwalo wakho owuthweleyo and uyesuka kwethu let's listen carefully abalulekile amazwi abantu Yesu uzayiphelisa imithwalo yakho uzayisusa uzalinika ukuphumla ayizohamba imithwalo izawusoloko ikhona kodwa uYesu uthi zanika umnonke zininike isiqabu Manje ufumana isiqabu uthatha amandla amasha uthi I will give you rest akathi I will remove imithwalo yenu ngoba imithwalo yethu yaqala sasangena esikolweni yaqala imithwalo vuka ekseni kubani ubhala i-test ne-exam ucimba into yokubana xa uphangela noko kuzaba ngcono abala ngosilapha nje sinamatyala sibonke wawuthe unqabela uphangela nami umsebenzi ngoku ufumene abanye ngokubehleli ingaske phakathi komgqibelo necawa kufakele olunye usuku ze kuthi nxa iyicawa phakathi kwecawa novulo phinde kufakele olunye usuku because abafuni uya kulaa ndawo babeyinqwenela engekafiki ngoba ayipheli imithwalo sithi ngoku thina nxa usofike kule age yam usucinga ngepension kodwa let me tell you for free awuzowuphela umthwalo sokuloo pension izawufika imithwalo yokuguga yokolupha so usekulo mhlaba wasekhaya akokuba umthwalo wakho uzawusuka kodwa thina bakholwayo uYesu siyayazi into kokubana uzawumane umthwalo uphungule kuba njani siyayazi into kokubana sihambe simane sinikwe isiqabu sihambe ebunzimeni bale ndlela sikhanja sifumane isiqabu yabona ke wena ungakholwayo yingxaki ubaba uyathi lufana lemvula iphandla luwela wonke umuntu lona ongafuniyo nolimileyo nongalimanga kodwa umuntu olimileyo uyayilungiselela ukuza kwemvula ageleshe umhlaba ukuze yakufika imvula ingene emhlabeni afake igathas endlini kuze wonke amanzi ahambe ayongena kwiJojote uthi kwawunetha awuthatha amanzi apha emlanjeni ke bawuphumilisa ecaleni ayohlala edamini because bayayazi imvula ilindelekile ngemini unjalo ke nomuntu okholwayo izibabalo zikaThixo zifike zilingene ngoba ebezithandazela imihla ngemihla zithi zawufika zibonakale into eziyenzayo kodwa nangona zizawufika kungakholwa ingxaki yento yobana kuwe zifika ungazilindelanga and they don't have impact uthi noba soyifumene lo tyhosha lo mali kodwa indlela oyisebenzisa ngayo le ndlela uThixo into okubabale ngazo ziyohluka ngoba thina sisoloko sizithandazela zathi zawufika zifika sizilindile and sizisebenzisele le nto kanye besizicela yona nasi difference imvula isifikela sonke kodwa abanye
abayisebenziseli kahle yabe ifikile ngoba bebengayithandazela. So kunjalo ke imithwalo sonke sinayo. Abanye bayawuchazela umthwalo wakho ungawazi. Wake wathi umfo othile kum esithi kum okanye ngumfundisi ndinguye umfundisi ayikho amazuku yazi mhlawumbe ndihlala khona zukojikela manje pha kum xa uyayazi imithwalo yabefundisi uthi ndiza kunika into kwenzela uba bakuthande bakumamele ikhushwe nemali. Uyabona ke eyani ingxaki njengoba mna ndithi ndinemithwalo amsure yam ikhaphukhaphu kuneyenu because eyam imithwalo ndiyayazi ifuna nje imali. Athi nje bandinofumana imali so utsho ke lo tata qonde lo tata he's misdiagnosing umthwalo wam umfunisa into engekho kuyo. Ndithi kuye hayi man why ungaqali nje na mhlawumbe uniqala apha undathe ngejackpot yeloto ukwenzela uba sabuya ngayo wena ndiyafundisa uyazi. Hayi andikhumbula incoko ethi yaphelela phina kodwa ke ndiyaqonda uba kaloku nokuthandwa oku mhlawumbi uthi mandithandwe ndaze ayinayo nemali phela icawa yam. Ukuthandwa oku kuba mnandi mani xa umane ukuspayisa ngemali uthi fafafa uthando benemali yakobanenxasana nomthwalo lo xa imali ikhona noko uthwaleka nzima kuba lula nyana nefrats Long out France, left, right, and center. My ikhona ching. We are quite not going to retake therapy when you pamba. So did you go away? I think I tell me try to find imali. Because no go look. Of no to be dry. No for so ndifuna ukuthi ke kuni lo mithwalo ninayo iziseni kuYesu. That's an invitation from Jesus. But nize kuye. Akekho omnye umuntu. Alikho elinye igama eniyawusinda ngalo. Ingelilo elikaYesu. Amen. Kuba kwenzeka unomthwalo nje uzithwalise ngokwakho lo mthwalo. You have a self-inflicted burden. Ngenxa yendlela othetha ngayo. Ngenxa yendlela yehambo yakho. And therefore ingxaki lengxabangxaba esempilweni lakho uzibizele ngokwakho. But dithi kuwe, don't be too hard on yourself. Uzibizele unjalo zonke kuso. Futhi namatyala, amatyaleni ke singena singaqondanga ngenxa yemeko noko mandinokuthulela pha. Kodwa kwezinye izinto ezi uzibizele ngokwakho. Unomthwalo nje ufuna ukukhangela uba lo mthwalo nawo uvela phi ufumene phi. Uthi wakuqonda lo mthwalo nasi isimemo sikaYesu. Uzithwalise ngomthwalo unjalo uthi izani kumlonke nina nesindwayo. Yaye umthwalo kaYesu idyokwe yakhe ayisindi. uYesu uthi ayizongabikho idyokwe uzaba nayo idyokwe. Kodwa maybe I know for sure eyakaYesu ayisindi. Yiloo nto xa simanyeni sibona size enkonzweni bengathi siwahle si-fresh. Because sithwele idyokwe ehamba noYesu. Ikho njena siphuma sibheke phambili. Ngoba idyokwe kaYesu ayisindi. Yokhona yona ayizongabikho and izawuhlala ikhona.
Kodwa ke uthi uYesu, don't be consumed by guilt ngenxa yemeko ozifumane kuyo, kodwa iza kuya nalo mthwalo uzithwalise yona. Usenokwenzeka ba lo mthwalo uzithwalise wona kungenxa yomntu. Uthi uhamba nje kule ndlela yobubomi kanti kukho abantu ababakhela izabathe. Bakulinde nje uthi gqi ungene etrapini bakuthwalise imithwalo. And imithwalo oyithwalise ngumntu has massive demands. Emotional draining. Ngoba umane ucinga into yokubana ndalenza ntoni sekuze. Kodwa make no point. Uba awunazitshaba kobubomi, uba akunabantu bangafuni, uba akunabantu bangathethi ngayo nabangahleliyo, so then you must know there's something that you are not doing. Ngoba kuleqwa ehambayo. So don't be comfortable, especially when you are a leader. Xa ungahletywa. It means ikhona into ongayenzi uma ubuyayenza. Don't be comfortable xa abantu kwabantu abangakuthandiyo. Because it means ufuna upleasa wonke umuntu. Ikhona into ongayenziyo. Kodwa noba ke lo mthwalo uthwaliswe ngubani. Uthi uYesu izani kum lonke. Ningabasindwayo lo mithwalo. Zawunithula lo mithwalo yenu. Ngoba esikaThixo izinto zihambe zibe nekoma nefull stop. Ngoba akuyi kuhlala kuthe ncithi kwelincinci. Nalo imeko kuyo yasekhaya yedlu. Nale nhlungu lusapho lukaMama uSkefile ongathi nibona zingaphi yedlu. Ngoba into zikaThixo zihambe zibe nesiphelo. So iyathulwa imithwalo. uThixo uzokunika ukuphumla nakulo wakho umthwalo uthweleyo. Nokuba sowucinga uba usengcingweni, you are in the valley of despair, ukhona uzawuyithula. Sokunayo wena suka newa. Sinokwenzeka you are fighting a battle that doesn't belong to you. Bakuthwalisa imithwalo abantu and you want to fight back. Kanti hayi uthwala umthwalo ongakufanele. So yawuse kuYesu lo mthwalo wakho. Ayizongabikho inhlungu ebomini bakho kubukhona. Kodwa yalowo izangayo luthulu. Inikele kuye. Khumbulani kokubana ke neyiphi imeko yobomi obuphilayo izawudlula. Everything is going to be all right. Naleyo ibona ngathi ayizawulunga. Thixo uzakunika ukuphumla kulo mthwalo wakho. Amen. Amen.